Gwiazda rolnik szuka żony urodziła. Pokazała urocze zdjęcie i zdradziła imię dziecka. Gratulacjom nie ma końca. Kolejna uczestniczka rolnik szuka żony podzieliła się fantastycznymi wieściami. Fani obserwujący jej media społecznościowe mogli zobaczyć nie tylko uroczą rączkę nowonarodzonego malca, ale także poznać imię, jakie wybrali mu rodzice. Czyja rodzina właśnie się powiększyła? Gwiazdy rolnik szuka żony zakładają rodziny. Rodzina rolnik szuka żony powiększa się po każdej edycji, jednak z czasem do tego grona dochodziły nie tylko kolejne poznane w formacie pary, ale także owoce ich miłości. Czujni wielbiciele szlagieru TVP na bieżąco śledzą losy swoich ulubieńców i wiedzą, kto zdecydował się na dzieci. Pociechy pojawiły się u takich par, jak Ania i Grzegorz Bardowscy, Robert i Agnieszka Flochowscy, Małgosia i Paweł Borysewiczowie, Joanna Wielgosz i Kamil Osypowicz, Paweł Bodzianny i Marta Paszkin, Magdalena i Kuba Kuźniccy. W świątecznym odcinku z grudnia 2023 roku Marta Manowska radosną nowinę usłyszała także od Ani i Jakuba z 10 serii. Przez ostatnie 9 miesięcy w ciąży była także kolejna bohaterka. O kim mowa? Uczestniczka rolnik szuka żony urodziła dziecko. Gdy kobieta pojawiła się w Rolnik szuka żony w roli kandydatki, zrobiła naprawdę dużo, by wzbudzić wśród odbiorcy swojego listu same pozytywne odczucia. Opisała się jako mającą wyższe wykształcenie mieszkankę Wrocławia, wielbicielkę teatru, podróży i salsy. Jej daniem popisowym są pierogi ruskie. W programie szuka mężczyzny mądrego, zaradnego, błyskotliwego, któremu nie straszne podejmowanie decyzji i trudna sztuka flirtu, ale który, z drugiej strony, pozwoli się o siebie troszczyć. Słowem faceta, który jest jak dom, do którego się wraca, a nie podróż, która kiedyś nieuchronnie się skończy, dodał lektor. Niestety, nie udało jej się znaleźć w programie takiego amanta, chociaż od zapalania uczuciem do jednego z rolników było naprawdę blisko. Domyślacie się, o kim mowa? Bohaterka szóstego sezonu Rolnik szuka żony pokazała urocze zdjęcie i zdradziła imię dziecka. O szczęśliwym porodzie z dumą poinformowała Agata z szóstej edycji Rolnik szuka żony. Choć w programie dzielnie walczyła o względy Adriana Berkowicza, miłość odnalazła dopiero po programie. Jej serce skradł Łukasz, z którym wzięła ślub i spowiła córkę, Różę. Rodzina doczekała się kolejnego członka, który przyszedł na świat 9 stycznia 2024 roku. Rozanielona Agata z Rolnik szuka żony pokazała rozskliwiającą rączkę maleństwa, okraszając foto z wzruszającym komentarzem. Cały świat w jednej, malutkiej rączce. Kolejny najpiękniejszy dzień mojego życia, wyznała w sieci. Syn bohaterki show TVP, jak wynika z jej wpisu, otrzymał imię Bruno. Wiedzieliście, że właśnie tak potoczyły się losy niedoszłej partnerki niezdecydowanego rolnika?